Hello guys, good morning. आंनि गोदान मोनसे भिडिअ बयखौबो बरायनाय थाबाय हरनासा चेनेलनिफ्राय दायो फिसाजो बिलाइनाय दं आरोना जों गामियाव दैलायदों आरोना हिन्जाव गोदान थुखैनाय हिन्जाव गोदान माबानो लादों आरोना हिन्जाव गोदान लागोन आरोना लोगोफोर माने जों दा बानायगासिनो आरोना दैलायदों नालाय न'आव हाबबाय हाबायाव थांगोन आरोना दा जों गेट साजायगासिनो आरोना दा बैयो दै दं नालाय बेयाव दैलायदों ओमफ्राय दा जों थांगोन आरोना लांसिन दायो थुखैगासिनो दं आरोना हिन्जाव गोदानखौ थुखैनाय हाबाफारि जागासिनो Iya, manusia tapi berapa? Lori berapa? Gue kenapa lori ya? Hendak sih, dah sih deh. Lori ya, yang lain ya kak. Aldi kita. Sekena akan sih, Be. Langsung nih. Kamu nih ada mana lang weda. Kampina kemana sih? Ini simple bani bari naget ko, dah jebay jeng nabu saja ini. Sampai get ada. Iya kan. Dari thangsi ke kulum srawer na hanjo godana hai kane bato kai ko porno wer na jeng den langgan dari sorman lagas na dong bayar cingkrang bayne daye langsikan pada cingkrang bay wah yang sangat nama itu mangkap lah Thả phát ra hết nước nào lời.
गारियाव सोसिगोन ना दायो udah doनलांग्रा खर'जोंसो उफाय गैया लोगोफोर Askar na para ganwa ano tanong na na kagalo. Last system para mo lang line. Oi, galang sih. Hey, ade. थांगासिनो मोनथ'वाखै आरो ना मोनथ'वाखै दा नै खम जारला 4 लाखथ' नङा दाम खमद्राय साले नागा माबाय नै दासो थाबायदों आरोना बोरायबायदि Works for you, eh? No se ve arena,